Ya, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita. Selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke lemai tu. Nyadi endang baka selama peninga, aku datai ka becherita kita ka merindang kita ngena cherita ke udah bisi disediaka aku ba channel tu. Kitai bela nemu diatu semina dua iti cherita ke dikenataika aku. Nyadi taja pia aku enggau naka ulih merindang kita tiap hari ngena cherita aku ngambika bisi dinga lebuh maya kita ke nuduk kediri tauka ninuk kediri. Ngambika kita enda berasai leju berasai tauka enda berasai ka badu. Lebuh maya ke ngenuduk kediri ba ruai aku dia, nyadi aku enggau ati ti rindu becherita ke kita. Laban aku ngasai kediri siku ari orang ke deka enda becherita laban lalu ka mega ninga ke cherita. Aku ukai semina ninga ke cherita ke dikenatai ke aku aja, ari channel bukai pan aku meda aku ninga lebih agi ari channel Richard Tias. Panggau Libau lama udah nadai dipeda aku becherita uhh Richard Tias agi bisi. Rindu aku ninga cherita ari sida nya pia mega ari Thomas seduai Cikgu Mat Lala aku selalu mega ngenatai kediri ngagai channel sida iya ninga ke cherita laban enda sigi rindu ka ninga ke cherita ari nya aku tu enda nentu jenuh. Lebuh maya ke nadai pengawa sigi kalih kia kalih kia meh aku ninga ke cherita. Tang aku mega ninga ke cherita ke dikenatai ke aku empu. Laban kitai ke becherita asai betul meh ba kitai, asai ngena meh jalai cherita. Tang enti kitai enda ninga ke iya, enda kitai nemu dini kitai silap ne pia ku ita. Laban munyi ku kitai. Kitai pandai becherita orang angka lebih mayuh agi orang ke pandai. Iya bala peninga mayuh enda pandai ah. Anang kita tang enti dasuh becherita empai temu pandai enggau enda meh pia iya. Kitai ke ninga enti kumin orang deh. Nya pia kitai nemu sida nya pandai magang becherita. Ne pia kita iya au pelaba ku endang pia iya. Mayuh orang nemu kumin aja enda nemu becherita lagi enti dasuh orang becherita. Nyadi aku enggau naka ulih enda pandai enda nemu. Naka ulih ngena penemu ke bisi ba aku nya meh chara aku ngenatai ke cherita ngagai kita. Nyadi arap ke kita teperindang nyadi pulai ngagai cherita penatai aku ke ngalih hari tu ba Dian Linang Channel ka nampung ke kita cherita garai ba tusun ke 41. Nyadi tusun ke 40 nyin kemari kitai sama bela ninga cherita garai deleka ka aku nangka bala sida garai ke benung belaban enggau musuh. Nyadi bisi penyilap garai ditu. Nyau tu nyau kedua kali iya nemu kita. Aku bisi ninga komen kita udah betul utai ke sangka kita nya. Penyilap aki kitai garai tu suba. Nyadi orang ke dibuka iya tanchang nya tadi dipeda iya endang amat baka tuai rumah Belayung. Kenu ko cherita. Tang nya ukai tuai rumah Belayung. Nya siko ari munsuh ke berita ba menua nya suba. Orang ke jarang enda alah. Orang ke ari ba iya nya orang ke jadi enggau indu orang ke ba rumah sida Bagong. Nyadi nama bini iya Manyan suba deh indu ke ba rumah sida Bagong nya. Iya nya temuai datai kia. Nyadi sebedau nya suba nadai orang ba rumah sida Bagong nya. Nadai tegal, nadai kering, nadai berita. Tang pengudah Bugap nya ke bebini dia temuai nya baka orang kampal tang benasip sida tu. Bebini jadi enggau orang ke ba tuai rumah Bagong jadi enggau Manjan kenu ku cerita nama bini iya nya alu ngemai nasip ngagai tuai rumah Bagong sida iya enda kala alah kayau pia mega maya sida ke ngayau jarang endar sida tu enda mujur. Nyadi nya utai ke ngasuh. Aki kitai garai tu saru suba dua kali. Sekali kumbai apai iya, sekali kumbai tuai rumah Belayung. Nyadi maya nya iya udah muka tanchang tuai rumah Belayung ke kebat ke orang ba pun inyak. Pun inyak kami mayuh orang nyebut nya pun nyung, pun kelapa. Macham meh nama utai nya deh. Nyadi nitih jaku kami kin pun inyak. Udah nya tebuka iya enda malik. Enda malik ngagai tuai rumah Belayung tang iya ngasuh tuai rumah Belayung ngerarika diri. Laban munsuh endang sigi agi mayuh pia deh ko iya. Nyadi nama deh maya iya ke ngasuh tuai rumah Belayung nya ngerari kediri mata iya nyau nuju ngagai munsuh kin enda meda tuai rumah Belayung ke udah dibuka iya. Dia meh kenu ko cherita tuai rumah Belayung lalu nyapai sangkuh ke disandih ke semak ba pun inya tadi. Tuai rumah Belayung. Lalu ngentum sangkuh nya ngagai rusuk garai. Kenu ku cherita nya rusuk garai ke ka dentum iya ukai te sengapa ah. Utai ke ka dentum tuai rumah Belayung ke dikumbai bala iya tadi. Tang laban garai tu endang sigi orang ke lanchat. Iya tu tulung remaung suba, ukai tulung repanggau. Lanchat iya tu deh. Iya ulih nyilat nya lalu ngechek mimit kenu ku cherita. Enda kena iya nya tadi. Nya meda enda kena dia meh bugap lalu ngulang iya baru. Ngulang bugap baru nya tadi salah ga kechek. Nyadi nyau ke puas-puas enda entu ulih kena garai nya tadi deh ditumbuk bugap enggau sangkuh. Nyadi bugap nya tadi baka nya ga garai tu nyilat lalu mantap meh nya tang bugap nya pan lanchat ga. Nyadi seduai iya sama bela bepantap dia enggau pangan diri betumbuk enggau sangkuh enggau pangan diri. Nguma enda ga nya bela enda tekena pangan diri. Nyadi maya nya kenu ku cherita seduai iya nyau uma sia hari nyau bendar amat bepantap bela enda tulih ke pangan diri. Nguma enda ga remaung ke nulung Aki kitai garai tu suba nama gaga iya tak munuh pantau enggau laga nya aja enda munuh bugap nya. Remaung nya nadai dipeda iya agi neh. Nyelai endal ga tak nulung iya munuh dua iko nya. Nyadi kenu ko cherita maya nya bugap nyau bisi ngasai kediri lemi tulang. Nyadi pia mega aki kitai garai. Orang endang sigi sama tegal kering pama siku lemi tulang kurang lebih tulang siku ga. Sigi bisi iya berasai berinsul lemi. Tang seduai tu bela enda nyerah enda ngalah kediri majak ke sampai ke enda ulih mih pia deh ko seduai tu bepantap. Nyadi nama deh nyu ke puas puas bepantap dia kenu ku cherita dia meh bugap tu tadi alung kechit ngagai tembung bala ke mayuh bepantap din. Nyadi kechit kin iya perlu ngelaban bala garai ke bukai nya. Nyadi garai perlu kechit ke kin tadi garai penda ga ngelaban bugap agi garai pe ngelaban bala. Bugap nya ke bukai mega. Nyadi nama deh mayuh pemati laban garai pia mega bala sida garai dia pan mayuh mati laban bugap nya. Nyau kelama sida ke bepantap nyau umas iya perut pe nyau umas iya nyawa pe nyau umas iya seput umas iya nyau udah berasai amat iya. Pama deh enda makai ukai nya bisi utai dempa deh maya bepantap kita bela nemu nyadi bala sida ke tuai agi ke duduk ngimbai kita dia ke ninga cherita nemu sida. Enti nadai utai dikulum maya sida ke mansang ngayau nadai meh ambih nya enti nya dikulum ambih nya nadai agi meh tang mayuh kena orang ngetan kediri bala ke makai pinang nya. Pinang nya kena ngulum mayuh orang ke bisi ngemai asi pulut ke belit belit bental bental ke sebelah sirat. Dini nya dek sempat ngambi nya deh. Enti orang tu majak mantap dek nadai. Semadi meh pinang ke dikulum deh nya. Rampang pinang nya, ai pinang nya meh ke dempa dek. Pait pedas macham nya dia. Kena dek ngering kediri ne pia ya. Uhh. Nyadi nyau ke puas puas kenu ku cherita. Bala garai nyau tinggal mimit. Bala bugap pen nyau ka abis. Dia meh bugap tu tadi. Lalu ngemai bala iya ke engka ke agi bisi nyurut kediri. Enda leh tu pia deh ko Bugap nya. Enda kala tetemu ke utai bangat beketu. Puas enda aku tu udah nguji. Dini menua enda ulih enda alah enda udah ditengah aku tu. Jarang ke enda ulih aku. Tu amat antu mensia ke enggau aku besatup tu. Siko nya ke nyengala kering amat. Enti nadai nya dipelaba ke aku. Angka nyamai ngelaba orang bukai. Nyau sehari-hari, nyau selemai-lemai, tu nyuka malam baru hari bedau gia ulih aku. Pia deh ko Bugap nya. Nya nama deh maya ke nyebut munyi nya iya pengelari kediri nyadi orang bukai pan ngerari kediri mega bala Bugap nya tadi. Nyadi kenu ko cherita bala garai iya ke. Bisi meh ke empai nyengala mati garai nyu kasih meda nyu bisi jengap aja meh nya dia. Iya ke mati mayuh ga. Nyadi maya nya garai enda ati ka ngagai bala sida ke rari. Garai tu agi meh nya regas deh. Agi iya ulih enti munsuh agi bisi agi ulih ngetan kediri dia. Tang iya kasih meda bala iya ke nyau bekejengap bisi ke ka mati. Bisi meh ke udah mati nya dia. Iya enda ngagai. Bala Bugap tadi nya. Nyadi kenu ku cherita bala Bugap nya ke ngerari kediri tak enggau naka ulih tinggal ke menua endur nya laban munsuh enda alah tan meh utai ke dia. Tegal amat pia deh ko iya. Nyadi pia mega sida garai enda ati ngagai bala sida Bugap. Pama diri laban ngasai ke udah puas amat bepantap. Tang iya puas ati laga orang ke mangka ke bini iya tau ke munuh bini iya suba udah mati dia. Nya nyadi munsuh iya ke enda alah iya tadi iya ke ngerakal iya, iya empai tulih ke runding bekeni ko iya ka nemu nya. Tauka ka ngelala nya munsuh ke nipu iya nemu malik nyadi apai iya, nemu malik nyadi tuai rumah sida iya. Pia deh ko iya. Nyadi sekali tu empai ulih laban iya. Laban orang nya nyudah ngelari kediri. Sema enda lari pun ka pedih pedih iya. Iya udah lelak deh. Orang nyin pun udah lelak. Angka balat gi meh. Bala sida bugap nyelelak. Kati ku enda balat gi. Nya mih rari laban ngasai ke seput nyudah ngeli. Nya nepiak ku kita enti seput agi derekung agi dago enda lari tang seput udah dengeli nadai endo deh seput agi nya. Pama ngilah re nya udah semetap utai ngena deh. Nya nya meh kitai lari. Nyadi kenu ku cherita bala sida garai dia ngengka iya ke agi idup. Lalu begumpul ke utai ke patut debai sida iya mulai kediri. Nya. Nyadi nama deh bala sida Bugap nya tadi lari enda temu tunga. Kira empai temu menang alah bala sida tu. Laban kebuah enda temu menang alah bala garai mayuh nya mati. Bala Bugap bala tuai rumah Bagong ngemayuh nya ga mati. Nyadi pia mega iya ke agi idup orang ke ari tuai rumah Bagong tadi agi bisi ga ulih ngelari kediri. Kira enda mujur meh nya. Enda pia iya. Enti mujur 2 3 iku sida mati nadai ngawa munsuh ambih laban sida. Aaa nya baru tau kumbai mujur. Nyadi beketu sida iya enda mujur pengawa sida garai ke sekali tu. Nyadi sida iya. Pulai enggau ati ke tusah, enggau ati ke silu-ilu laban kereja sida iya kira enda mujur kayau sekali tu. Munsuh pen pia mega enda mujur ngetan ke endur diri empu. Nyadi nama deh kitai nyu ngenang sida garai ke pulai nyu beteritik mai mata nyu mimit tubuh pulai mansang suba mayuh ngandal kediri ulih telaban ke munsuh. Tang utai ke nyadi nya meh iya. Anang kitai ngumbai munsuh enda tegal enda kering. Bisi iya ke bebatu, iya ke berantu enda alah laban kitai. Orang ke tegal, orang ke nyaing aaa kitai ukai kitai aja ke bisi ditulung antu. Enti baka bugap nya enti nadai antu nulung iya enda patut nemu malik nyadi tu malik nyadi nya. Tang enda disebut orang ditu antu nama ke nulung bugap iya ke nemu malik nyadi sapa sapa aja. Nyadi nama deh sida Garai pulai ngagai menua diri. Kengka utai ke ulih sida iya nya meh debai sida pulai. Taja pan sida iya mayuh udah mati tang kati ku enggau orang ke nelaban ga enda alah tembu ke sida iya. Enda mujur kayau sida iya tang Garai enda puas ati sekali tu. Nyadi laban semina iya puas ati laban. Munsuh ke munuh bini iya suba udah ulih iya nya pan ukai mati laban garai nya. Nya mati laban remaung. Remaung ke nulung nya munuh dua iko nya aja ga. Tang taja pia pala dua iko nya debai garai kenu ku cherita pala pantau enggau pala laga tadi. Nyadi pulai sida ari endur nya datai ba menua sida iya empu bela merampau bela enggai munyi bela enggai. Enda tanda chapuh nya. Nyadi sida diau enggau ati ke tusah da menua din. Nyadi pia mega orang ke da menua nemu pengawa sida tu enda mujur enggai mayuh jaku orang. Orang penyuh kasih meda sida iya balat enda merampau baka nya. Nyadi berengkah ari sehari nya kenu ku cherita sida tu tadi. Nyau kurang enda pengarap ngagai garai. Sida semenua iya, tang sida serumah endang sigi agi bisi. Laban kebuah sida semenua tu kurang pengarap ngagai garai, munsuh ke ngelaban tauka munuh bala sida ngemeh mayuh nya lalu enda ulih laban garai. Nya. Ukai kini enda ulih munsuh nya nemu nipu, nemu malik. Enti enda pia empai meh temu. Uji te sama anang rari kediri bela berap bela bibat empai temu meh. Tang meh munsuh nya pintar enda pama enda alah pantap iya, iya lalu rari kediri. Pama enda alah iya nipu malik nyadi orang bala garai. Dini garai ulih telaban ke iya. Nyadi taja baka nya kenu ku cherita garai tu laban ke nemu sida semenua ukai sida serumah. Sida semenua nya orang ke ari rumah Belabong, orang ke ari rumah Buli tadi nyau kurang enda pengarap ngagai iya diatu. Nya ketegal enda telaban ke bala sida Bugap nya tadi. Kati ku kita baka nya kita enti begulai enggau orang baru sekali tudah enda telaban ke orang pengarap kita lalu nyau baka nya ka. Anang baka nya. Nya angka empai bisi nasib iya telaban ke siku nya. Angka tuah siku nya tak ninggang iya maya nya. Kitai enda nemu mimpi orang ke nyaga menua nya lebuh maya ke besatup enggau iya angka mimpi tak manah agi. Enda meh mati. Tang nasib garai nya enda mati laban iya. Peda kita. Empai hari ka mati. Nya nama deh. Jako orang ke kulu kili dedinga garai nya udah temu iya amat. Taja pan orang ke rumah belabong nya agi bisi mansang ngagai iya bejalai berandau ngagai rumah sida kia betemu enggau sida garai macam manah meh mulut orang becherita. Tang ati garai ke diatu enda baka suba ngagai bala orang nya. Laban iya udah bisi ninga pengarap orang nya udah kurang ngagai iya, iya pen nyuka agi baka ke ngenyauh-nyauh kediri ari orang nya tadi. Laban kebuah iya pia malu deh. Orang ke udah arap ke dek suba meda rita dek munsuh kin kitu ke engka udah belaban enggau dek tak alah magang tang sekali tu bisi ga munsuh ngalah ke iya. Bisi ga orang ninggang bulu iya nyadi ka pepedih mengarap ke tu ukai tak semua munsuh ulih laban pia deh ko orang dia deh. Nya meh utai ke ngasuh aki kitai garai tu malu iya lalu berengkah ka nguji nyauh kediri ari orang nya. Nyadi kenu ku cherita garai tu bala sida serumah nya meda pendiau iya ke nyau balat ne baka ke beraie amat mih. Ukai beraie mati tinggal ke apai iya tu. Iya beraie ke jaku orang nya. Beraie ke munsuh bangat enda ulih laban iya. Nyau ke puas puas nyau bisi. Kira nyau setaun udah nya tadi kenu ko cherita dia megarai tu tadi nyau baka ke ngansah ati diri empu nyau tajam ati iya. Iya lalu bejaku ngagai si menyadi iya, iya ke nama Rami enggau apai iya. Nyadi adik. Berasai lama ga kitai udah begulai pemulai aku ke udah ngayau ke penudi iya debai bala ngalah ke munsuh ke dudi suba. Lama aku udah pulai nadai ngereja utai ke bekenya agi. Tu nyu asai aku nyu masuk ke setaun. Kita bela ninga adik bekeni ku randau jaku orang enggau aku dinga kita ngelama tu pemulai hari nya suba. Nyadi nyu berasai enda nyamai. Nyu malu amat aku diau ba rumah ditu lebih agi enti ku bala rumah belabong enggau rumah buli nya baka sida udah nadai pengarap ngagai aku agi. Pia deh ko Garai bejako enggau menyadi iya enggau apai iya. Nyadi kena aku nebus pemalu enggau utai ke nyadi ba kami lebuh maya ke ngayau suba. Aku minta ampun ngagai seduai. Enti jaku aku tu bisi tak enda nyamai dinga seduai. Nyadi aku enda madahka bala kitai serumah tu bukai enggai ke kumbai sida ngemai sida iya tauka orang rumah belabong enggau rumah buli. Nyadi seduai aja penemu. Aku sagi agi pala munsuh ke nama Bugap. Empai debai aku pulai kitu, aku enda pulai, aku enda ngemai orang bukai ngiga nya. Laban munsuh ke nama Bugap nya meh ngemalu ngemaruh ke nama aku ngelama tu iya ke dinga kitai. Munsuh ke bukai nadai kala nyamai laban aku. Nama pengering enggau penegal Bugap kebuah iya bangat tenda alah laban aku maya nya. Nyadi aku keran ka ngiga iya nyamai bela besatup siko sama siko. Enti iya temu aku ka dua tiga iko sida iya dua tiga iko nya ku laban ila. Enti aku ngemai orang bukai laban kitai meda utai ke ditusi bala bisi kita ninga Bugap nya nemu malik nyadi apai nemu malik nyadi tuai rumah belabong. Nya kebuah iya enda ulih mati laban aku suba aku nadai reti ka munuh kumbai ku apai. Enti ku nemu nya ukai apai suba udah meh sangkuh aku tu berentum ba dada iya. Enda iya enggau sangkuh dedat ku enggau bau sangkuh ga iya. Tang nya meh kati ku ka nedat neh enti nya tak apai diri empu da peda tak tuai rumah belabong da peda. Pia deh ko. Garai tu tadi amat nya. Di ka deh malu enti nya apai deh empu. Enti nya tuai rumah ke enggau kita lek ka aja buka aja tulung aja ne pia iya. Em nyadi baka nya merunding garai tu. Enti nya nyengala bugap nyengala munsuh temu iya ni kapa iya ka ngalau nya. Maya ke ditanjang baka nya meh endur kitai bedengah iya ne pia iya. Em. Nyadi kenu ku cherita, ninga garai nya tau bejaku munyi nya, dia meliang tu tadi lalu enda nyamai mua iya, lalu mansau mua iya. Tunggul idung iya pan nyau mirah meh dipeda, ukai mirah takut, ukai mirah nama nya, kasih malu. Laban ngelama tu sida semenua ukai sida serumah aja arap ke iya tang menya garai empu pun udah nemu orang rumah ke semak semak enggau dia nyau kurang pengarap ngagai nya apai iya pan malu uhh. Nyadi ninga jaku nya apai iya nadai entu mayuh jaku enda nyaut nya tang semina apai iya madah nya mangat utai ke baka nya dek enda tau enda bejaga enda tau enda bejimat. Kedudi hari enti dek betemu iya. Nyadi enti nya kedeka dek, kena dek nebus pemalu ke udah didinga kitai ngelama tu. Ni ku dek manggat. Tang nya pesan aku, aku enda ulih nagang dek laban nya endang sigi pengawa kitai ke nyadi orang ke berani tegal orang ke dikarap ke orang. Saga agi munsuh ke ulih ngelaban kitai nya empai mati ba jari kitai. Saga agi nya kitai ngiga. Baka nya meh kitai enda sigi raja berani mutus ati. Kitai ke sigi enda ke kayang, enda enda alang-alang ngambi ke rita enggau nama kitai enda agi disebut orang enda menuku tauka kitai ke dikarap ke orang nyu kumbai orang baka ke ngarap. Bulan da langit kumbai ke ulih ambi tang utai nya agi da langit. Baka nya meh. Kitai ke nyadi raja berani putus ke meh ati deh anggap. Tang nya aja bejimat. Laban orang udah telabuh arap ngandal ke dek. Baik dek pulai meh pala munsuh ke kenu ku dek nya ila. Ngambi sida nemu rita udah munsuh nyulih rebaik dek nya baru kitai madah ke sida iya ila. Madah ke sida iya aku pun bisi mansut ke jaku ngagai sida iya ila laban jaku sida udah kelalu ngemalu dek. Bisi aku ninga nya. Tang aku sigi sengaja enda madah ke dek tu sampai nyudik empu nemu. Nyadi. Kereja aja meh utai ke patut dikereja dek angat. Angat garai. Pia deh ko Liang. No. Nyadi menyadi iya ke nama Rami kenu ko cherita amat nyau siku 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 menyabak. Dini enda deh. Iya enggai meda menyadi iya nya tak nurun kediri menua munsuh ke tuju. Enda temu pemayuh orang ke enggau betemu enggau besatup legi. Laban iya tu sigi enggai ngemai orang ti munyi ku iya. Iya ka bejalai kediri ngiga bugap nya. Nyadi nama deh nyau udah badu meh iya ke berandau enggau apai enggau menyadi iya kenu ku cherita garai hari siti ka nurun. Udah lama ne tadi. Nurun garai tu tadi tak bejalai niti jalai sida ke dulu suba laban sigi kin tunga menua. Iya keran ka ngiga bugap nya. Nyadi dipajak ke iya bejalai sebelah kampung nya. Nyadi maya iya ke bejalai kenu ku cherita dia maya nya tadi betemu enggau remaung ke sigi nulung iya dalam mimpi iya. Eii garai nama utai ke bangat ngirau ke ati dek ngenusah ke ati dek. Nya endang sigi munyi jaku orang ngagai kitai ke raja berani garai pia dek ku remaung nya bejaku enggau iya. Enti nadai orang bejaku munyi nya, nadai ke peransang dek, ke pengering tulang dek, ke bekal dek kena dek ngiga utai kena alah kita ke bala mayuh suba. Tu sigi aku ke ngasuh ati ditu ngiga nya, pia dek ku Remaung nya. Nyamai dek ngelaban nya garai dek. Tak anang ngena sangkuh dek. Tak ambi ke dek dan aping garai. Tak gaga dek tajam baka sangkuh nya. Nya kena dek munuh iya ila. Iya sigi nemu malik kin kitu garai, nemu malik nyadi orang tu, nyadi orang nya. Tang dek garai anang bangat jugau, anang bangat ngelembau kediri, anang bangat ngalah ke runding enggau pikir dek. Laban maya dek ke ngenatai kediri betemu enggau iya din ila, sida iya nya tentu nemu dek. Kering tegal sida iya lalu ngaga diri ka begulai enggau dek ila. Tang garai dek anang alah penemu laban sida iya. Kena dek ngelai iya ila garai ngaga dek tumpa nemu kita utai ke tumpa dekuh. Gaga dek nya ari diatu garai. Bisi dek encherekup ambi dek encherekup nya ambi dek demam. Belah ke dek wi gaga dek tumpa nya kira betul ngam pemesai ba lengan dek. Nyadi maya iya ke manah enggau dek ila. Nyadi Maya dek ke datai ba menua sida din ila, iya anang sigi manah enggau dek. Nyadi gaga dek tumpa nya ila beri dek kena dek bambu menyadi enggau iya. Nyadi maya nya ila iya tentu ka malik diri nyadi orang ke desayau ke dek tauka malik diri nyadi bakih dek. Iya bisi ngemai dek ngayau ila. Ngemai dek mulau ngalahka menua orang. Tang nya tipu iya aja. Iya ke bendar iya ngemai dek mansang ngagai menua sida iya ngagai bala sida iya ngemai orang nya besaup munuh dek laban iya kediri aja sigi enda tebunuh ke dek. Taja pia ulih malik nyadi sapa-sapa tang nya empai ulih munuh dek garai. Nyadi kena dek. Ngelala iya, tumpa nya mega rai pasuk pedi ngagai lengan iya ila. Nyadi enti iya ngena nya ka iya malik nyadi sapa, tumpa nya sigi enda malik. Ha nya ke dipeda deh ila garai. Pia deh ko remaung nya. Nyadi enti deh meda nya entum deh enggau sangkuh aping deh nya nini enda mati ila deh. Pia deh ko Remaung nya. Nyadi kenu ko cherita, udah Remaung nya madah ke garai utai ke munyi nya, iya alu dani. Hapu. Pia, nasib nya antu agi nemu, Petara agi meda. Ulih nulung, ulih madah bekeni ku ngalahka utai ke bangat ngenyelai nya. Enda kala betemu enggau musuh ke baka nya. Neh. Ila iya sepe. Pia deh ko. Ati garai nya tadi. Nya nama deh garai lalu ulah udah tulih ke runding dia meh. Kenu ku cherita, maya nya Garai lalu majak kati ka bejalai ngagai menua nuju menua munsuh kin laban ke udah bisi runding kena ngalahka munsuh ke nama Bugap nya tadi. Nya nama deh maya Garai ke majak kediri bejalai jam kitai majak kediri ke bejalai 30 minit. 30 minit. Pia deh ku iya. Minta ampun peninga nyu tebak-tebak tadi laban. Laban utai ke nempa agi temengkang ba rekung. Nyadi cherita garai ba tusun ke 41 leka ke aku naka tu nyadi tusun ke 42 dinga kitai baru pegila. Nyadi ku minta bala kita ke bedau subscribe, subscribe kita ngagai Dian Linang tauka Panggau Pengingat Channel ngambika kitai sama bela Bekunsi ke cherita munyi ke kenatai ke ku ngagai kita ke sekali tu nyadi kena ngujung jaku aku arap kitai sama gerai sama bulih utai ba taun 2025 tu Tuhan merekat kitai semua. Terima kasih peninga.